Isn't that beautiful? Amen. It's beautiful. Not because I play it. I think it's beautiful because God has given us wonderful music. God has given all of us wonderful gifts to praise His name. I had never dreamt in my life that one day I would be in Port Burwell harping around for fancy people like you. Thank you, my dear brother and sister, for coming tonight to a beautiful church like this. Thank you, Henry, for having us in this church. Thank you so much for opening this church that we could come here and share what God has done. Tonight we'll hear an amazing story, how God touches people in this world. I am just so privileged that I can be part of it, to stand here before you tonight, sharing the stage with my cousin Alfred and also with my brother Wilfred. I think that's just amazing how God puts things together. Now, when I think just about that, but 5 years ago I did a concert here. I remember standing up on stage here and I gave the concert. Now, Henry, I have said this quite a few times while you were in the audience at Wilfred's church, at your church out there. I want to say it again. I remember 5 years ago, after the concert, Henry told me that they had started another church up north, and we need a pastor, he said. I said to him, "You must be kidding me. How does the Lord put it like that?" My brother had just talked to me on the phone before and said, "I would like to be a pastor somewhere in Ontario." Here we go. 4.5 years later, or 5 years later, my brother and his wife, they're there, and the church is doing great. And so is this church. You know why this church is doing great? Because you are doing it for our Savior, Jesus Christ our Lord. Not for Henry Wiebe. It's not for Mennonites. It's not for Baptists. It's for Jesus Christ our Lord. That's why this church is doing well. Keep it up. We need another 1,000 churches like this in Ontario and around the world. We need people like you who are on fire for the Lord. Now, I am not here tonight to preach to you people, and I hope you will not take it that way. I will play some nice music, I hope, Spanish, Mennonite style. Now, Henry, don't worry, I know the rules here, okay? So I will do it nice and gentle, playing the beautiful songs people left behind for us. I also want to say, Global Foundation from Winnipeg, I also want to ask if you maybe could stand. It's Rudolf Dirksen from Winnipeg. He is the one who invited my cousin to come here and his wife and their family. And I would like to ask you all to stand up. Well jie mol oppstonen? Give him a good hand here. Thank you so much. Välmol dankscheen, Alfred un diene Fru un Kjinja, fa vondoag soo daut jie hia sent. I hope that Gott woat derch junt räden. Ekj weet gaunz jeneiw daut hee daut woat doonen. My next song, just to crank it up a little bit, and since I have Paraguayans here, let me play a Spanish song from Paraguay, okay? Now, if he starts to dance down the aisle here, just forgive him. He forgot that he's in Canada, okay? He doesn't know what I'm talking about. That's okay. Here we go. Well, that's not that bad for a jungle guy, isn't it? I never thought I would learn at least to play one song. I still remember at home in my church, at my home in Paraguay, my dad was a wonderful singer. He wanted his six sons, all six of us, that at least we would learn how to sing the German scale. This did. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, eins. I couldn't sing that high. My dad said, "Sing a little bit higher." I stepped on a chair. I stepped on a table. I never made it. I am not a singer at all. Now, Wilfried and I, we should maybe do a duet here. Slowly, the people all walk out the door. I don't have that gift. I never thought I had a gift in the first place. I never thought I would see a city with pavement roads. God had mercy on us because somebody like Mr. Dirksen and also the Harders who came together with him from Winnipeg, people like him and people like Henry Wiebe, they came to my house many moons ago. They encouraged us that we should use our gifts to praise God before we die. Today, through the privilege of Jesus Christ, my Lord, I have been all over the world sharing my story. It's nothing like Alfred's story, not even close to it. But you know what? I have a story to tell. So does you. Every single person in this room. We have an amazing story. Be excited about it. There was a pastor many years ago. A pastor, he was giving a sermon on a Sunday morning. He wanted to give a sermon on a Sunday morning. He said, "Lord, this Sunday I will give my congregation a sermon they never ever heard before." On Sunday morning, he came to the church. He had made himself ready. He knew exactly what he would give those people that morning. But nobody showed up. Not one single person. He couldn't believe it. He said, "Lord, I prepared myself the whole week. Nobody is coming." He said, "Lord, I promised you that I would give my people a sermon like they never heard before." He went behind the pulpit that morning by himself. He gave those benches a sermon they never heard before. Not a soul in the group. Nothing was there. And he gave them everything he had. When the sermon was done, and he said amen by himself, somebody came between the benches up. A man who had slept behind the benches. The night before, that man had been drunk. Nobody had let him into the house. The only house which was open was the church door. He walked in there and made himself at home and slept. When he woke up, he heard the pastor preach. And guess what happened? This man said, "Pastor, this sermon this morning was for my soul. I am ready right now to accept Jesus Christ as my personal Savior." Now, I think that shows it exactly right. I am not here to show off, my dear brother and sister. This is my work for the Lord. The Lord opened these doors for me that I can do it. Him the honor and glory for it. Actually, I am the least who deserves it standing here tonight. God is good. God has given us that gift. I want to encourage all of us tonight to rejoice. Whatever you will do tonight, the money you will give to mission work tonight will be a treasure in heaven one day. It will never be stolen away. It will never rot. Whatever money you will give tonight for mission, it will go for our Savior. And one day, you and I will see the blessing. It will be a lot more than you could ever imagine. God is good to all of us. My next song, There is Power in the Blood of our Lord Jesus Christ. And here's that beautiful song. Isn't that nice music? Wonderful songs we have. You see, we all have to make a decision somewhere in our lives. I never thought I would play a song. I never thought I would travel. But God opened the doors one by one for me. Today, through the grace of God, I can do concerts for mission, and I love it. Global Foundation in Winnipeg, inviting somebody like my cousin to come here, supporting their ministry out there, building a church, building a school for those people. Wow. People who have barely food on the table. What a blessing. What better could we do in this world? Are you excited about it? Amen. You see, when the churches in Ontario came the first time on the internet, about 15 years ago, there were 12,500 churches in the database. Today in Ontario, we have about 7,500 churches. The rest of them are closed up. Do you get the message? My dear brother and sister, we have to wake up. I said it already once before. It's not about Alfred. Like Wilfried said too, it's not about the church. It's about Jesus Christ. We better be on fire for the Lord, man. He is coming soon again. He will bring us into that golden city. My cousin Alfred and the whole family, they suffered so much. I don't know what I would do if somebody would stab me seven times with a knife at night in my bed. I don't know what I would do. I think I would pack right then and there everything away. I would never, I don't know. I hope it would not come out that way, because that's not what it's all about. My dear brother and sister, some of them pay a lot of sacrifice in their lives when they travel and when they bring the gospel to the people out there. What Alfred went through, I cannot even imagine. I cannot imagine to move with my children and stay in that same house where somebody broke in and knifed me just about to death. Wow. I am not a translator, not at all. I translated last night for Alfred, and I have to do it tonight again. So guys, if you don't get it, just help me out, okay? Because I am not a translator. I will do my best. Last night, I had three times during his testimony, I could barely get a word out. That really touches my heart. It just goes at the knife into my heart. That tells me once again, we have to be on fire for the Lord. We have to mean business with Him, not just warming up the church benches on a Sunday morning. We have to be available for our God. And I see many young folks here tonight too. That is great to see you guys here. May God bless you for that. Now, I'm sorry, young people, this is not your style of music. I know. I don't play that style. I can't play it on harp. But I hope that the story, what you will hear tonight, that that will touch your heart. My next song, when I was about 15 years old or so, my mom and dad bought us children an old, rotten Paraguayan folk harp. The harp which we received from our parents had just a few strings on them. The rest, my brothers and I tied up with the fish line. Missionaries had come to us, I guess. Somebody brought us a song with the title, The Little Brown Church in the Wildwood. Sitting beside the bonfire, I learned to play my first song. Here is my first song I learned to play many moons ago in the jungles of South America. The Little Brown Church in the Wildwood. I have a nice stereo here. This is an iPod Touch. You know what that is? If you don't, ask your grandchildren. They might explain that machine, how it works. I can't believe that I have an iPod Touch on stage here. Now, just that you know, this is not a chimney either. This is a sound system. One of the best sound systems ever built. Now, I shouldn't brag about it, but it's so small. You see, I used to play for those old people with gray hair. You know what I mean? And now somehow I'm just fitting right into the club. So this is a small system that I can carry by myself. Now, this is the harp. This harp is made in Paraguay. It's actually developed by the Guarani Indians. This is the loudest harp in the world, made by people, many of them maybe cannot even read and write. Look at this. Isn't that beautiful? Now look at this. You should see my muscles. Oh, I shouldn't have done this. Now I have all these cables here. This harp doesn't even weigh 5 kilos. It's really light, really light. I have 38 strings and they're all from nylon. To play this harp, you need absolutely perfect fingernails. I don't know if somebody ever goes from you guys to manicure, where all those women sit with those fancy nails. Guess what? I have to go there. Man, I have to go there. You get it? Sitting among all those fancy women. Oh, I feel so bad. I say, "Lord, let somebody else walk with my fingernails in there. I don't want to do that." But I have to. Sometimes they break and I have to let them glue it on. Now, so that's a real shame for me. I don't like to do that. But you see, it is not always easy to serve our Lord. The Lord never said it would be easy for us. You think that's easy for us to travel all over the world sometimes, sometimes a week or two somewhere away from home? I love traveling, but I love to go home. Home is home. I love it. And I'm very sure that Alfred and you as a whole family, when they will go back again, they will say, "Home is home. It's beautiful. It's good to see people." And Henry, you know what that means, and Judy too. You have done it so many times. You started the church many moons ago out there. A little church. I was there many years ago. Look at what happened. What the Lord has put together. This is amazing for me to see this. You see, this is a church where I can identify the most. You are the same background people as I. Wie kjennen doch meist aula Plautdietsch hia von dise Uasch. Ekj jleew, daut es de baste Sproak, wie haben. Ekj sie soo froo, daut ekj kaun hia von dise Uasch met junt sennen. Soone Menschen, waut de baste Sproak lieren kjennen. Ekj weet nich, aus jie von moaken Koaken räden ooda von moaken un koaken. Ekj sie doa tweschen irjentwua. Ekj weet, waut Wrennetjes sent un Ruakworscht. Ekj kaun soogoa een plautdietschet Leet. Miene Mame es mie goot, jeft mie väl to äten, Schinkjefleesch un Bottabroot, daut woa ekj nie vejäten. Henry, nobody walked out yet. I will not sing anymore. That's it. It is wonderful to see you here, and I hope that you enjoyed it so far. Very soon you will hear an amazing, amazing testimony. Pray for me that I will translate it the right way, that I will do it for those who don't know the best language in the world. We will translate for them the English part, okay? Is somebody here tonight who does not speak Low German? Could you raise your hand, please? Oh, there are quite a few younger ones. Okay, no problem. I will do it for you. No problem. You just, you know, anyways, pray for me now that I will do it right, okay? My next song, Precious Memories. We all have precious memories, don't we? I have precious memories how I grew up in Paraguay, South America. We all have them. But we all have those memories where Jesus came into our hearts. And here is that beautiful song, Precious Memories. I will do one more story now and one more song, and then I will turn it to Rudolf. When I was still at home many years ago, I remember my dad and my mom, they had bought a beautiful shiny box. I think a box about this big. In my church at that time, no harmony singing, no instruments were allowed. My dad comes home with this shiny box. Our house had just a grass roof, mud walls, and mud floors. The most beautiful place we had ever seen. It was our home. Parents who took care of us. We were six boys. I was the oldest. This box which my dad had brought home, it was a radio with a few buttons on it. That night, sitting beside that beautiful home, my dad turned the knob on the radio box, and guess what we heard? The most beautiful noise a human being can hear on this earth. Music. And then somebody spoke to us in Plautdietsch. We were sitting there and staring at the box. I asked my dad, I'm sure Wilfried did too. We asked my dad, "How in the world can that box speak?" My dad said, "There are people in it." So now, he was just joking. He didn't know what to say because he hadn't a clue either. I remember my brothers and I laying behind the box and looking into those little holes. We saw lots of people standing there and yapping loud. Never in my life had I dreamt that one day I would have the privilege to play on that same station. If you believe it or not, for more than 14 years now, that same station, far away in the Andes Mountains of South America, has beamed our music around the globe. Isn't that amazing how the Lord works? That's why I'm telling you, I didn't know I had a gift. I am not a big musician either, but the Lord is big in my heart because He is my Lord and my King. Because of mission work, what Alfred is doing among the poorest of the poor, what my brother Wilfried and Thekla did also in Paraguay among the poorest of the poor, they gave their life and their work. I am changed today. I can have a smile, not just the hope for eternal life. I know if I'm dying or if I'm living, I'm living it for the Lord. Because the Lord chose me as His child, so did He choose you. We are all His children. I am excited about that. And I said that before already. Brothers and sisters, tonight, if you think that you don't have a gift, if you put a little bit of money into the offering plate, somewhere down the road, somebody will hear the gospel. Somebody many moons ago put money into the offering plate that that radio station could beam it to the southern hemisphere, where we as a family listen to music and the gospel of Jesus Christ. Wow. Today, I can tell you, we did a year and a half ago, we did a tour to New Zealand and Australia. We had 40 concerts there for that same station. In Northern Australia, they're putting these big antennas up to beam the gospel to the 1040 window, to China, India, Papua New Guinea, Indonesia, and all the rest of the countries there, mostly the Muslim world. Today, they hear the gospel there too. God is good. Tonight, what we are doing for the Lord together as one family, it will be treasure in heaven one day. I am excited about it. I gave all my time here tonight too. I don't want one single penny from the mission here. It's for Jesus, and that's what I'm always doing. God is good, right? That's just amazing. My next song, and after that I will turn it to Brother Rudolph, and he will take care, and he will show you a clip, and then we go into the testimony of my cousin Alfred. And here are two songs. If some of you thought you might sleep in listening to harp music, now this is a song where you can have a little nap, okay? It will be nice and gentle. The second song, I will crank it up just a notch or two, just to wake you up a little bit. The second song, Oh, How I Love Jesus. God sent his son, and they called him Jesus. And because he lives, we now also have life. And that is the essence of mission. Because of Jesus, we have a message to carry forward to the whole world. Because Jesus lives, we have life. And those that don't believe in him yet, they also can have life, eternal life. And that is what mission is all about, and that's what we are here tonight are doing. That's what that is all about. Everything that Edward does, that's all what it's about. Everything that Alfred does, that's all what it's about. And we're so glad that we can be part of it. Good evening. My name is Rudolf Dirksen, and I'm part of the board of Global Family Foundation. And I'm also here with Abe Harder. He's also a board member. He's way in the back there. He's actually not so shy, but I guess the church is full. And Jake Harder, he lives in Niagara on the Lake. He is a sponsor. He sponsors a child through Global Family Foundation and is a big supporter of Global Family Foundation. And he's hosting us in his house this weekend and drives us around. So we're very glad for that. Thank you very much, Jake. You guys in the audience here, you men, can you remember the first time, the feeling that you had when you fell in love with what today maybe is your wife or still your girlfriend? And then the excitement and the uncertainty, will she say yes if I propose to her? And then you did propose met Ach un Krach, woo emma daut toojinkj, met sea väl nerwees sennen. And she finally said yes. Can you remember that feeling? Well, that's the feeling I have tonight and last night and the night before. We are so blessed that Edward has consented to work with us to do these evenings here in Ontario. And I want to, Edward, say a special thank you. I'm not going to propose to you, but my feelings are there. So, we want to briefly introduce Global Family Foundation to you. We are a Canadian registered Christian charity, and we're dedicated to the relief of poverty, mainly through Christian education. Education sometimes also requires social programming to go along with that, and we do that as well where it's needed. We are made up of seven families. 4 years ago, seven families, we got together in Winnipeg, Manitoba, and we felt the call from God to do something for the poor children in South America. All of these seven families have very strong ties to South America, either because they have worked there or through missions. I myself, I was born in Paraguay and I grew up in Paraguay. 10 years ago, we came to Canada. And so this group of seven families, we felt a call from God to organize something to very specifically help the extreme poor children to get an education. And we're very, very glad for that. We all know that education is transformative, but even Christian education is more transformative yet, because it not only gives a kid the tool to manage their lives, it also, in many cases, allows them to have a deep faith in Jesus Christ. And I want to tell you a little bit about our business model. We have the board, when we formed, the board says we want to do it this way. Whenever we go somewhere and ask people to participate, we will give 100% of that money to whatever project it was designated for. Now, to be honest, we do have small administrative costs, but the board has said the board will take care of administrative costs, so that when someone wants to give money for either a school building or sending a poor child to a Christian school, so that we actually can send 100% of that money to that project. Y'all, I think we're a fairly international audience here tonight. I talked to someone from Veracruz, Mexico, someone from Belize, someone from Rio Verde, Paraguay, and I don't know where else all we have our roots, but so you know something about Latin America, and you know that there is economic development in some parts of Latin America, but the percentage of the population that lives in extreme abject poverty is still growing. And people that live in this poverty, most of the time, will not be in a condition to send their kids to school. And that's part of the poverty. It's not just the money, it is the whole social environment that these people live in. That's part of their poverty too. And their children will grow up without an education, without going to school, and they will have kids, and those kids will again not go to school, and those kids grow up and they again will not get to go to school. And so you have a vicious cycle of poverty. Well, how are these kids to break out of this circle of poverty if nobody helps them? If nobody helps them to gain the tools so that they themselves can help themselves. And we think that education equips children with the tools to ignite a change within themselves, but also within their community. Education is a proven gateway out of poverty, and there's no better foundation for that gateway than a Christian education. At the core of what we do is, number one, we run a sponsorship program where we allow, through a sponsorship, poor children to attend a Christian school. We also assist with building schools. Tonight you will hear about the school La Amistad, what Alfred Klassen is involved with. And we also do run a summer camps in Cuba in association with the Brethren in Christ Church in Cuba. We allow children to come to summer Bible camps, which is something that they have never done, something that is very new to them, but something that they love very much. I also want to say something about our weekend here in Ontario. When we left from Manitoba, there was a person that came forward and they say, "I will match every dollar that is given in Ontario, dollar for dollar, up to the amount of $10,000." So if you give $1 tonight, that is like if you had given $2. If you give $5 tonight, that is if you had given $10. If you give $50, that is if you had given $100. That's how it works. And so we want to just let you know that your giving here tonight, if you decide to do so, will have an impact. As I mentioned, at the heart of what we do is also a sponsorship program. In the back, we have a table. If you would be interested in sponsoring a child, allowing this child to attend a Christian school in Paraguay, at the end of the program, you can go to the back and select a child. If we run out of pictures, if we run out of children that we have here the information on, you can still leave us your name and we will process that a little later, send that to you. And I want to say a special thank you to the church here and to the pastor. If you had not allowed us to come here, if the pastor had not allowed us to come here, well, we wouldn't be able to talk about all of this. And so thank you very much for being part of providing a Christian education to poor children in Paraguay at this moment. And we will now see a brief video clip that will introduce the La Amistad School project. And after that, Alfred Klassen will come up and give his testimony. It's 8 o'clock on a Monday morning, and mothers in the township of Puerto Botánico start dropping off their kids at the La Amistad Christian School, the first of its kind in the small, crime-ridden neighborhood. There are two other schools in the area, but they are public schools, unable to accept new students and unable to offer the kind of care some of the at-risk youth need. Pastor Alfred Klassen is well aware of this. He's been living and working in the struggling neighborhood for more than 16 years. Muchos niños se crían en la calle y no en sus hogares. Esto lleva a que muchos se meten en la violencia, en la drogadicción son ayudados, introducidos por mayores en las drogas, en la violencia, y lo que lleva a que nuestro barrio llegue a lo que es. La mayoría de la gente vive con recursos muy escasos, muchos incluso ganan menos que un sueldo mínimo. That's why Alfred, together with his church, started a daycare in the area more than a decade ago. But he always dreamed of building a school to offer long-term support for the youth to help them stay away from crime. Then one day, Alfred realized just how needed a school was. En el año 2009 tuvimos una experiencia traumática muy difícil. Mi esposa y yo fuimos asaltados en nuestro propio hogar por dos muchachos de 18 años de edad, drogados, adictos a la droga. Nos asaltaron y casi me matan. Me acuchillaron siete veces, de los cuales una casi acaba con mi vida. Y terminé en terapia intensiva. Y de ahí surgió ese sueño, recibió como un impulso más. Necesitamos hacer algo con nuestros adolescentes. What started out as a concept drawing became a reality. With the help of Global Family Foundation, Alfred and his church were able to build four classrooms, from daycare to grade 3. The school opened its doors for the first time in February 2011. ¿Está bien como hizo la compañera? Sí. Muy bien. Vamos a darle aplauso a Evelyn. Ahora va a pasar. There's only one problem. The school has run out of funds to complete the building of the second floor, which will house classes up to grade 9 and host workshops about marriage, financials, and healthcare for the parents of the students. Still, Alfred is optimistic and determined in his vision. Si el matrimonio y la familia es fortalecida, también nuestro barrio será más fortalecido. Habrá más equilibrio en eso. Y usaremos la escuela, además de darle una buena educación, para también ayudar y fomentar la vida familiar. Muy buenas noches. Good evening. Tupã Ñandejára tanderovasa. I can't translate that. That's the Indian language. God bless you. Daut es aules, waut ekj von Enjlisch kaun. That's all I know about English. Een bät mea. Fa mie es daut eene Freid, disen Owent met junt to deelen. It's a wonderful privilege with me to be with you here tonight to serve you. Uk wan ekj een bät Angst hab, wan ekj soo väl Menschen see. Even though I am scared to see so many people. Eejentlich wudd ekj disen Pult hia haben wellen, daut ekj mie doa hinja vestäakjen kunn. Actually, I would like to have the pulpit here and to hide behind it. En Werkjlichkjeit hab ekj mie lang jewäat, dise Jeschicht to vetalen, waut ekj vondoag vetalen well. For a long time, I just didn't want to share the story, what I experienced. Oba ekj weet daut nu, ekj weet daut, daut Gott daut haben well, daut ekj daut doonen saul. But I know now that God wants me to share the story for him. Edward un ekj säden jrods verhäa, daut jiede Jeschicht, jieda Mensch haft eene eenzelne Jeschicht. Un hia sent väl Jeschichten, waut Gott en äarem Läwen jedonen haft. We both talked to each other just before the concert that each one of us has a wonderful gift and a wonderful story to tell. Edulia, miene Fru un ekj, My wife and I, sent beid em paraguayischen Chaco jebuaren. We both were born and raised in the Paraguayan Chaco. Un wie sent nu aul meist, wie sent 17, meist 18 Joa, waut wie Gott deenen em Puerto Botánico, en eenem Stadtviertel von Asunción. We served the Lord for just about 18 years now in Asunción, in the capital city. Ekj sie, wäarent ekj Trakjta foaren deed, hab ekj Jesus kjanen jelieet. While I was driving the tractor in the Chaco, I learned to know the Lord. Aulsoo Gott haft mie von hinja däm Stia jeroopt. God took me from behind the wheel into the ministry. Un aus ekj mie bekjieed, dieed daut nich sea lang, bat ekj daut wist, daut Gott wull, daut ekj am en eene aundre Kultua deenen sull. Very soon, when I committed my life to the Lord, the Lord showed me that He wanted me to use me in a different culture. Un soo aus ekj säd, Wie oabeiden toop, Dulia un ekj, met vondoag dän Dach de gaunze Famielje, en Puerto Botánico. Like I said, my wife and I, we are working together with our family in this Puerto Botánico. Puerto Botánico es een Stautviertel aun de Kaunt, soo aus ekj aul säd, aun de Kaunt Paraguay Fluss. Ekj mucht daut aundre Bilt wiesen, daut es eent ea, eent ea. Daut krakjt. Dis Gank es, ekj mucht dän wiesen, wiels daut es waut Typischet von onsem Stautviertel. I would like to show this aisle because this is something very typical where I live. Derch disen Gank sie ekj hundade Mol derchjegonen. Hundreds of times I walked through this aisle here. Meist jieda Dach, wan wie to Oabeit gonen ooda Kjoakj gonen, go wie derch disen Gank. Just about every day when we go to church, we walk through this aisle. Jie sagen verhäa opp däm Film, waut Rudolf wees, woo ons Stautviertel utsitt, opp de Gaussen, daut Wota, waut doa schält. You saw before how our part of the city looks like on a video we saw before, how the crap is running down the ditch there. Daut es nich äwadräwen, daut wia verhäa soo väl oaja. And before that, it was even worse than that. Wie oabeiden en eene Jemeent. We work in a church. Wie sent Pastoren von de Jemeent. We are pastors from the church. Met spaunische Jemeent, daut es eene spaunische Mennoniten Jemeent. With Spanish Mennonite churches. Onjefäa von 150 Jlieda. About 150 members. Un wie sent froo, waut Gott en de Jemeent, en däm Volkj doa deit. We are very happy what the Lord has done in our church. Wie oabeiden aul väle Joaren met kjliene Kjinja. Many years we work with little children. Wua wie eene Kindertagesstätte hauden. Where we had this, where the people, young youth group, children come together. Jo. Daycare, so there you go. Hey, just help me out, okay? Yes. Well, we work in the daycare. Daut hab wie 17 Joa jedonen. That we did for 17 years. Un wie wudden daut veleicht, wie haben väle Joaren hab wie wullt nich bloos met kjliene Kjinja oabeiden, sonda uk met groote Kjinja. Many years we talked about it to work with older children too, not just with the little ones. Wie wullen eene School opmoaken. We want to start a school. Oba doa wieren emma wada Dinja, Hindernisse, waut daut muak, daut wie daut nich doonen kunnen. But always problems came up that we couldn't do it. Bat en onsem Läwen waut passieet, waut ekj nich, waut wie hauden wullt jieren väabieejen. Then one day something happened in our lives we gladly would have walked away from or not going through that. Un waut ons dan doatoo brocht, de School optomoaken, es daut, waut ekj nu vetalen mucht. And what happened that we could open the school, it's because of the story I want to tell you now. Un ekj mucht daut, waut ekj vetal, ekj mucht daut bloos doarom soo vetalen, ekj mucht daut et to Ea fa Jesus es. I only want to say it, and I only want to share the story that it's an honor and glory for our Savior, Jesus Christ, our God. Un wuarom ekj de Jeschicht emma nich vetale, es wiels, vetalen well, ooda wull, es wiels jiedet Mol, wan ekj dee vetal, dan wellen mie de Tronen komen. Each time when I share the story, it really hurts my heart. I get tears in my eyes because of it. 2009, 2009, een tiedich zemorjes, haulf 4 zemorjes, early morning at 3:30, kjeemen twee Junges en ons Hus, en onse Schlopstow. Wie haben tweestockjet Hus. Two guys broke into our house in our second floor Un kjeemen bowen to eene Däa nenn. And came into a top door in the second floor Un kjeemen en onse Stow nenn. And came in their bedroom. Un onen waut to sajen, daut wieren twee Junges, dee wieren beid, un jie hauden Drogen enjenomen. Both guys were full of drugs when they came into their room. Un väl Alkohol. Un väl Alkohol. And alcohol was involved too. Waut an sea aggressiv muak. That made him very aggressive. Un onen waut to sajen, Without telling nothing, kjeem de eena un funk aun, sikj daut opp mienen Kjarpa aun rom to stäakjen met een Massa. And one guy came straight to him and started poking him with a knife all the way through on that side. Eena kjeem aun de Sied, soo meist bie daut Hoat, 2 Millimeeta auf. 2 millimeters away from the heart on this side. Un eena derchdrunk de Lung. And one from the back through the lung. Un eena em Rigjen. And one in the back. Un ekj foll dan em Bad nenn. And I fell into my bed. Un de Jung wia bowen mie un wull mie gaunz doot stäakjen. And the guy was on top of me, he wanted to kill me. Un ekj kunn mie met de Feet mearemol wajchschubsen. And quite a few times I was able to push him away with my feet. Un dan kunn wie met eemol, miene Fru un ekj, soo meist aus em Chor, toojlikj brellen. And then just like that, as a choir, my wife and I started to scream. En Jesus sienen Nomen, bitte lot ons doch. And Jesus, please help us, that the guys will leave us alone. Un dan kjeem, aus wan doa Licht en onse Stow kjeem. And that was like a brightness coming, like a light coming into our room. De Jung leet mie doch, dee jinkj trigj bat aun de Waunt. And the guy walked back onto the wall. Un ekj kunn oppstonen. And I could get up again. Daut Bloot schäld ut däm Kjarpa. The blood was just flowing out of my body. Un miene Fru, Idulia, säd: "Wuarom hast du daut jedonen? Wie sent Gottesdeena." My wife said, "Guys, why have you done this? We are servants of God." Un dan wort daut ruhich. And then it became quiet. Un dan neem deeselwja Jung, waut mie jespikjt haud, And that same guy who just poked him with the knife neem een Hamd von däm Stenda took a shirt from the pole. un säd: "Hia, Pastor, drekj die doamet de Wund too." "Here, Pastor, why don't you just please close that up, that the blood doesn't come too much out of his body." Doamet daut nich soo bleeden deit. Just that the blood will not run too much. Daut wia een schlemma Moment. Von doa jinjen see rut en onse Dochta äare Stow nenn. And from there they walked out of our room into our daughter's room. Un miene Dochta schrieech opp. And my daughter screamed in her room. Un toom grooten Leet Gottes, Gott sei Dank, And through the miracle of God, dis Jung this guy, leewd Kjinja. He loved children. Un aus hee daut sach, daut et een kjlienet Kjint wia, And when he saw it was a little child, dan säd hee: "Sie ruhich." "Be quiet." Un jinkj rut. And walked out. Neem waut Sachen. Took a few things. Un rand wajch. And run away. Ekj sie noch dankboa, daut miene Fru soo ruhich wia, aus see wia. Till today, I am so thankful that my wife was calm, easygoing with that. Un wäajen see neem dan un fieed mie met däm Auto nom Krankenhus. She took the car, dragged me into the car and drove me to the hospital. Ekj kjeem met däm Auto un wia bewusstloos. I came into the car, I was completely unconscious. Un unjawäajes oppem Wajch nom Krankenhus wuak ekj opp. While we were driving to the hospital, I woke up for a few seconds. Un ekj kaun daut noch hieren, soo aus wan daut jistren wia. I can just see it as it was yesterday. Miene Kjinja hinjen de Sett. The children were sitting behind in the seat. See bäden un hielden. They were sitting there and crying. Un ekj säd: "Gott," And I said, "God, ekj vezeih dise Menschen. I want to forgive those guys." Un ekj bäd die, daut du dee uk vezeien muchst. And I'm asking you, Lord, to forgive them. Ekj wist nich, auf ekj daut äwaläwen wudd. I was not sure if I would make it alive. Mie späad sikj daut soo, daut Läwen jinkj wajch. I felt like I was about to die right now. Un ekj kjeem em Krankenhus en Intensivstation nenn. I came into the hospital in intensive care. Un Gott wia soo goot, daut hee schonk mie daut Läwen un ekj wort uk relativ bosich jesunt. God was so good to me. He healed me from this, actually in a very fast way, like a miracle. Väle Menschen bäden fa ons. Many people prayed for us. Ekj weet, daut Menschen en Kanada fa ons jebät haben. I know that people in Canada prayed for us. En Dietschlaunt un väle aundre Städen. In Germany and around the world. Un Gott muak daut Wunda. Un Gott muak een Wunda. And God did a miracle. Un ekj wia bosich jeheelt. And I was healed very fast. De Polizei kjeem nom Krankenhus. The police came to the hospital. De Fiscalia, de Ankläger. Okay, vom Jerecht. How do you say that? Okay. The police? Ja. The state attorney. Thank you, brother. Un de Jeschicht wort registrieet. And then they registered the whole thing, what happened. Un dan kjeem ekj no Hus. And then I came home. Un wia dan tus bat ekj jesunt wia. And then I stayed home till I was healed, all my wounds. Weet jie, Breeda, eene Sach es, eenen Mensch vezeien, wan maun nich weet, auf maun äwaläwen woat. It's very, what is it? Eene Sach es, eenen Mensch vezeien, wan maun nich weet, auf maun äwaläwen woat. It's one thing to forgive somebody if you know, and if you're not sure if you will survive it. Oba aus ekj dan tus wia, When I was home, un ekj miene Kjinja nich schlopen sach, daut dee nich schlopen kunnen, if I saw that my children couldn't sleep because of it, wäajens dee Angst hauden soo aus, because they had angst, because they were scared at night, un dee rom ons Bad schlopen deeden, they were sleeping around our bed, dan funk en mienem Hoat waut to doonen, waut verhäa nich wia. And then my heart did something what was not there before. Mie funk daut aun to oajren. And then I became kind of mad at those guys. Un ekj funk aun een Groll to haben. And I became very upset about the whole thing. De Nobasch kjeemen un säden: "Pastor, däm saust du nich vezeien." The neighbors came and said, "You are not forgiving those guys." Un dan must ekj daut bestädjen, waut ekj verhäa jesajcht haud: "Ekj vezeih." And then I had to stand up for that, what I had said before. I have to forgive those guys. Un jiedet Mol, wan daut Jefeel oppkjeem, dan säd ekj: "Jesus, ekj vezeih." And each time when that feeling came up, I said, "Lord, I am forgiving them. Ekj vezeih. I will forgive them." Ekj weet nich, woo foaken ekj daut woll jesajcht hab, oba I don't know how many times I said it. Oba daut kjeem bat dän Moment, daut ekj Fräd haud doaräwa. And then came a moment where I got peace over that whole Un ekj kunn aunfangen to leewen. And then I started to love. Dan de Elren von dise Junges kjeemen no ons. And then the parents from these guys came to his house. Un säden: "Daut es ons Jung jewast." And they said, "That's our child, that's our son. Bitte vezeih däm." Could you forgive him?" Oba de Polizei haud daut registrieet, dee funk no dee aun to sieekjen. The police had it all registered. They started looking for those guys now. Aulsoo, ekj kunn daut nich ophoolen. I couldn't stop that. Irjentwan, no een, twee Moonat, Maybe 2 months later, wia ekj to eenem Televisioonprogram enjelot. I was invited to do a television program. Un ekj vetald dit, waut ekj vondoag vetal. Un ekj vetald daut, waut ekj vondoag vetalen doo. And I said exactly like that on television what I'm saying today here. Oba ver daut Program, But just before the program, neem ekj de Telefon un reep de Elren von dise Junges aun. I called the parents from these guys. Un säd to an: "Sajcht june Junges, see sellen daut Program en däm un däm Klockentiet horchen." Tell your children to go on television and watch what you will see on that television tonight. Un en däm Program säd ekj, soo aus wan ekj wist, daut see mie hieeden, säd ekj: "Junges, ekj vezeih junt, ekj hab junt vezecht en Jesus sienen Nomen." Right on television, he said, "Guys, I have forgiven what you have done to me." Un dan no däm Program, een poa Doag lota, And a couple days after this program, dan kjeem eena von de Junges one of the guys came no miene Office. to my office. Un ekj jinkj am entjäajen un foot am aun un säd: "Ekj vezeih die." I walked to him and gave him a hug and said, "I forgive you what you have done to me." Un vetald am von Jesus. And I told him about Jesus. Näakjsten Dach jreep de Polizei am. The next day, the police catched him. Hee heet Nino. His name is Nino. Un hee kjeem bie de Polizei em Jefenkjnis nenn. The police brought him to jail. Un dee Doag, waut hee doa wia aum Aunfank. Un dee Doag, waut hee doa aum Aunfank wia. Those days he was there at the beginning, wia sien Jeburtsdach. That was his birthday. Un miene Dochta, de 9 Joa, waut nu aul met Jala es. And my 9-year-old daughter, See säd: "Wie wellen däm een Jeschenkj brinjen." Why don't we bring him a gift? Un see muaken een Cake. We're making a cake. Un daut wort Owent un ekj haud am noch nich daut Jeschenkj jebrocht. And it was evening and I hadn't brought him the gift yet. Un ekj säd to miene Fru: "De Tiet es aul äwa, ekj mucht daut aul nich brinjen." I said to my wife, "The time is gone already. I don't want to do that now. Daut es aul buta däm Klockentiet. That's too late, out of the time. Maun kaun aul nich besieekjen disen Klockentiet." I cannot visit them this late. Un de Julia säd to mie: "Wan onse Dochta daut soo jieren mucht, If our daughter wants to do it so badly, dan well Gott waut doonen." Why don't we do it? Ekj vetal disen Deel, wiels mie daut wichtich es, I'm telling you this because it's really important to me. Woo een Kjint reagieet. How a child is reacting according to a story like that. Un woo een Kjint leeft. And how a child can love. Un Jesus sajcht, wie sellen soo woaren aus de Kjinja. And the Lord says, Jesus says, we should love like a child. Ekj neem miene Dochta un fua doahan. I took my daughter and we went there to the jail. Un de Polizei hold däm Maun rut, däm Jung. And the police got the guy out of jail. Un Priscilla brocht am dän Cake. And my daughter brought him the cake. Un ekj säd to Priscilla: "West du däm noch waut sajen?" I said to my daughter, "You want to tell something to him?" "Jo," säd see. "Yes." "Te amamos." "We love you." I mean, that must be one of the hardest. If the child stands beside you and says, "I love you." Wow, that really touches my heart. Däm Jung schälden de Tronen. The guy stood there, the tears were running. Mie schälden de Tronen. And me too. De Polizei, waut rom stunt, dee worden de Uagen blank. And the police who stood beside us, his tears start to roll too. Wie neemen doa un bäden fa däm Jung. And I put my hand on him and prayed for him. Un fuaren no Hus. Un fuaren no Hus. And then we went home. Een poa Doag lota, ooda een poa Wäakj lota, Couple of weeks later, kjeem de aundra, dee waut mie jestoaken haud. The other one came to my home who stabbed me with a knife. Un ekj muak daut selwje met am. And I did the same thing with him. Dee heet Luis. Hee heet Luis. His name is Luis. Ekj foot am aun. I gave him a hug. Ekj säd: "Luis, hab nich Angst." I said, "Luis, don't be scared. Jesus leeft die. Jesus loves you. Un ekj hab die vejäft." And I have forgiven you." Luis muak eene Entscheidunk fa Jesus. And Luis made a commitment with Jesus that night. Hee präsentieed sikj de Polizei. And he walked to the police. Daut jeef een Jerecht. And it was a, I got stuck last night on this. Juicio, yeah. Judgment. Court of procedures. Yeah, there you go. Wie fuaren toop met siene Elren toop doahan. With his parents together, we went to the court. Un am wort fa 5 Joa veurdeelt. And they gave them 5 years jail. Daut wia sea hoat fa de Famielje. That was really hard for his family. Ekj wist, daut wie kunnen velangen, daut hee 15 Joa enkjeem. I knew that I could say to the judge, 15 years for him for that. Wie vesochten sien Afgott to sennen. We tried to be on his side. Een Moonat lota A month later, jinkj wia noch een Jerecht, and there was another, wua maun vesieekjen wull, daut daut läaja jinkj. We tried to make it lower, it wouldn't be that much, that many years. Un ekj woa dän Moment, jleew ekj, niemols vejäten. And this one moment I will never forget. Hia wieren de Elren von däm Jung. Here was the parents from the guy. Un doa saut de Jung opp een Stool. And this guy was sitting on a chair. Eene Sied wia de Ankläaja. And one side was the guy who prosecuted him. De aundre Sied wia de Afgott von däm Jung. And the other side was the lawyer. Doa wia de Rechta. And the judge was on this side. Un miene Fru. And his wife. Un de Rechta säd to mie: "Alfred, Pastor, du hast aul eemol waut to ons jesajcht. Ekj mucht, daut du wada räden deist." You have talked to me before, but I want you to say something again. Ekj jinkj no disem Jung, feet am aun, ekj säd: "Rechta, ekj woa die nich froagen, woo väl Joa du am jäwen saust." I walked to the guy and put my hands around him, and I said, "Judge, I am not telling you how many years you should give him." Oba ekj säd: "Dise Elren, dee brucken Help." These parents need help. Un wie halpen dee. And we have it. Dis Jung, dee brukt Help. This guy needs help. Wie motten am halpen. We have to help him. Däm Rechta rolden de Tronen un hee säd: "Ekj jäw die 3 Joa." The judge was sitting there, the tears were rolling on his cheeks, and he said, "I will only give him 3 years." Un hee säd to däm Jung: And he said to the guy, "Vesieekj aundasch to läwen." "Try to live a different life from now on." Wie haben Luis em Jefenkjnis besocht. We visited Luis in a jail. Aus gaunze Famielje. As a whole family. Wie haben am toom Freestikj jejäten. We eat with him breakfast there. Luis kjeem no 1 Joa un 8 Moonat rut. After 1 year and 8 months, the Lord brought him out of jail. Wäajen hee een goodet Benämen haud. Because he behaved himself very well. Aus wie daut hieeden, daut Luis rutkjeem, When we heard it that Luis came out of jail, that he would come out, dan fuaren wie nom Jefenkjnis un neemen am em Empfang. And then we went to the jail and we welcomed him outside of the jail. Un wie neemen am en ons Auto met no Hus. We took him in our car and took him home. Eeten met am toop Meddach. We were eating lunch with him together at our house. Un eeten met am toop Owentkost. And we're eating supper with him too. Daut Volkj wia doa tus. Daut gaunze Volkj wia doa rom, tus bie an rom. There were lots of people around the house from the area of the city. Wuarom vetal ekj daut? Why do I tell you this story? Wäajen ekj jleew, Because I believe daut Jesus Wunda doonen kaun. That Jesus can do a miracle. Luis oabeit vondoag, wan wie Oabeit haben fa am, oabeit hee bie ons enne School. Luis is working today in a school, what you just saw the picture back there. Aus aul dit jeworden wia, When all this happened, 2009, 2009, dan säd wie, Julia un ekj, my wife and I said, wie wellen eene School opmoaken. We want to start a school. Wie muchten de Kjinja nich bloos gaunz kjlien halpen, wie muchten dee bejleiden. We don't want the children just from little, we want to be with them when they grow up too. Doamet weinja Menschen en Drogen enfaulen. That less people will get into that drugs. Doamet weinja Menschen en Sinden enfaulen. That less people will start to sin in this area. Un wie jleewen, daut wie en eene School dee bejleiden kjennen. We think that with the school we can help them with that, to give them the right. En 2009 säd wie, wie fangen aun eene School to buen. 2009, we said we are starting to build a school. Wie hauden kjeen Jelt. We had no money. Onse Jemeent es eene oame Jemeent aun Jelt. Our church doesn't have much money at all. Oba Gott wia groot. But God is big. Un goot. And good. Un hee jeef ons Spenden. And he gave us money from people like you. Un wie fangen aun eene School to buen. We started to build the school. And by the way, oh, sorry, you had that there. Daut es daut Schooljebied, soo aus daut vondoag utsitt. That's how it looks like today, the school. Unjen es daut foadich. At the bottom, it's finished. Bowen hab wie daut Dak bowen. And on top, you have the roof on there. Buten rom toojemieet. And the walls are around, all done. Un twee Aulas bennen foadich jemoakt. And two rooms are completely finished. Wie haben 2010 met School aunjefongen. In 2010, we started with the school to teach. Un wie haben dit Joa bat dredde Klauss School. And today we have up to the third grade. Un wie haben von Kindertagesstätte bat dredde Klauss 198 Kjinja. We have altogether from small to grade 3, 180 students. Un wie wellen jieda Joa eene Klauss nopp gonen, bat wie bat de näajende sent. Every year we want to start to get one class further up, up to the ninth grade. Un wan wie bat de näajende Klauss sent, And once we are reaching the ninth grade, dan hab wie onjefäa 350 Kjinja doa. Then we will have about 350 children there. Met Elren un Jeschwista toop. With parents and family together. Dan hab wie met 2000 Menschen jieda Joa Tootrit. And then we have ability to bring the gospel to about 1,000 people in the area. Wie met däm Evangelium von Jesus vetalen. And bring them the gospel of Jesus Christ. Wie wellen dee eene goode School jäwen. Wie wellen dee eene goode School jäwen. We want to give them a good school. Oba äwa aules well wie an von Jesus vetalen. But the most important, we want to talk to them about Jesus. Daut Jesus Christus äa Herr un Heilaunt woat. That Jesus Christ is their Lord and their Savior too. Wiels wan Jesus Christus äa Herr un Heilaunt es, If Jesus is the Savior of their lives and the Lord of their lives, dan woat de Kjinja äa Läwen aundasch sennen. Then the life of those children will be different. Aus Saint Louis, waut ons äwafelt. And the same as Louis, it will be different. Wie jleewen, daut wie ons Launt mau bloos derch Jesus Christus veendat woaren kaun. We believe to change our country, it will be only through Jesus Christ our Lord. Un de baste Wajch es bie de Kjinja kjlien aunfangen. And the best way is start right with the young children already. Jesus sajcht en Matäus 9, Jesus says in Matthew 9, hee jinkj derch de Städa un derch de Darpa. I walked through the cities and towns. Un hee heeld de Menschen. I healed the people. Un hee sach, daut dee one Hirten wieren, Schop one Hirten. I saw that the people were without shepherd. Un hee säd to siene Jinja, And he said to his disciples, de Arnt es groot, We have a big harvest, oba weinich Oabeida sent doa. But very few who work in harvest. Bät däm Herrn von de Arnt, Pray to the people for the harvest. Doamet hee mea Oabeida enne Arnt senden deit. That more people will go into the harvest to help those. Leewe Jeschwista, My dear brothers and sisters, ekj mucht junt bäden, daut jie fa ons bäden doonen. I ask you tonight to pray for us. Onse Oabeida Our workers sent onse Liererinnen, onse Lierasch. And the teachers. Un ekj saj to an emma wada, jie sent soo aus Hirten fa dise kjliene Kjinja. I'm always telling the teachers, you are like shepherd to the little children. Leeft an. Love them. Daut brucken dee, dee brucken Leew. That's what they need, love. Un bät fa an. And pray for them. Un omoarmt an. And give them hugs. Un säajent an. And bless them. Wie wellen de School gaunz foadich buen. We want to finish this school. Un wie brucken june Help. And we need your help for that. June Jebäda. And your prayers. Un wie danken junt doafäa. And we thank you for that. Mucht Gott junt säajnen. God bless you. You know, I want to say this again. This is my cousin. We heard his story. It's really hard for me to stand here and just soaking it in what he's had to say. I don't know about you. I saw you people too sitting here tonight. You listened to the story again, how somebody went through amazing, amazing things. I think if I would see the guy, I don't know what I would do. But you know what? Alfred is using it for the right things. He is now traveling and encouraging people like you and I, that we will use our gifts and be excited about it. I don't want to repeat the whole thing here. We are at 8:21 now. Maybe some of you think you want to go home already, but I think it's just so amazing that we can be part of this. You see, the Lord let that happen to him, that he had to go with his family. What I am amazed about too, that his wife, she drove at 3:30 at night with her dying husband to the hospital. She turned the lights on and had the high beams on, the horn, and she drove through town. She was quite sure that her husband would never make it to the hospital. She thought that he would for sure die. But he didn't. I think that must be just absolutely amazing to go through something like that. And I hope that the Holy Spirit touched all of our hearts tonight. It's not about Edward Clausen. It's not about Wilfried Clausen. And not about Henry Wiebe or Rudolf Dirksen. It's about Jesus Christ our Lord. And let's do that. Let's be excited about it. Tonight, we have the opportunity to give money for this. And I am asking you to give. It's not for me. I don't want one single penny from it. But I see those people there too. And they need help. Tonight, we have that opportunity. I will do one more song and then I will do the last one. So the next song I have, In the Sweet By and By. What a beautiful melody people left behind for us. And here is that amazing song, In the Sweet By and By. I have one more song, and during the song, we will have the offering. Now, before I do that, I just, yeah, Rudolf, if you don't mind just coming up. Thank you so much tonight for all of you for coming. And thank you one more time for giving us the opportunity to come here to Gospel Lighthouse, or Lighthouse Gospel, whatever. I think I did that wrong. Thank you so much for your smile tonight and for coming and supporting a ministry. They flew all the way from Winnipeg here to do this work. They don't get paid for that either that much, I'm very sure. They made a decision to come and help in bringing the gospel to the poorest of the poor. Yeah, thank you, Edward. Just a short explanation. We're gonna take an offering now. And as you came in, you got a brochure and there's an envelope with our address on it. If you're gonna donate with cash and you would like a tax receipt for that, please write your complete address on the envelope. If you're donating by check, I think your complete mailing address will be on there. If someone would like to donate online, You can also do that. You go to www.globalfamilyfoundation.ca. As far as the money, it goes 100% to build the school that Alfred has been talking about and that we've been talking about tonight. Thank you very much, and God bless you. God bless you, and thank you very much. Just want to thank all of you for your part. Each one of us has a part in the kingdom of God. There are no superheroes, but as each one is faithful in that which God has entrusted to them, then God's work will be accomplished. Much of the work in the kingdom of God is done behind the scenes. That is not seen today, but it will be revealed on that day. All the things done in secret, Jesus said, will be broadcast from the housetops. Now, sometimes we think that's talking about the sin. No, if our sins are covered by the blood of Jesus, they will never be broadcast from the housetops. They will not be remembered anymore, the scripture says. But whatever you and I have done to the least of these, Jesus said, "I will accept that as you have done it unto me." And so as we labor in the kingdom of heaven, each one has a part. Maybe we can't all play a harp, but some can. We can't all go and work with children in Asunción, Paraguay, but some can. And there's many other cities where someone should. And maybe you are here today. And the Lord is speaking to your heart that you need to go to the least. Maybe in Caracas, Venezuela, where merchants hire assassins to go and kill children because they're pests on their streets. They steal food. from their businesses or somewhere. God has a work for you to do. Tonight, you've had an opportunity. I just want to say thank you for being faithful in doing something for the kingdom of heaven. And as we go from here, remember, God has a purpose for your life. Ask Him, "What would you have me do, Lord?" Maybe it is on the scene, or maybe it is behind the scene, supporting those who are on the front lines. But whatever it is, wherever God wants to use you, be faithful in doing it, and the kingdom of heaven will be completed. The work of God will be completed. Let's just bow together in closing prayer. Oh, Father in heaven, tonight we just want to bow before you to give thanks unto you. Thank you for the greatest work that you have accomplished, the work that no one else could do. There was none in heaven and there was none on earth that could take the sin of the world upon themselves and pay for it. No one could even pay for their own sin, and no one could redeem his brother. But you, Lord Jesus, you stepped out of heaven, you came to earth, and you accomplished the work of salvation on the cross at Calvary. And you were buried, and you came out of the grave. You returned to the right hand of the Father, there to intercede for those that are here laboring in your kingdom. Thank you for drawing us to yourself and giving each one of us a work to do for you and for your kingdom. Tonight, we just want to thank you, Lord, for all those whom you have used to do a work for your kingdom, especially as it relates to the ministry in Asunción, Paraguay. Lord, we do thank you for how you spared Alfred's life and his family. Thank you, Lord, for how you turned something that was so tragic into something beautiful. Only you can do that, Lord, and we give you the glory for it. We thank you for the work that you are doing there through Alfred and his family and others whom you have brought alongside to minister there to the little lambs. Thank you, Lord, that the gospel is being preached there and that the people are being helped. And we pray that you will increase that work greatly, that you would multiply it so that not only hundreds, but thousands and even millions would hear the gospel and come to know you, Lord Jesus, before it is too late. Lord, there are many of your servants here today. Lord, and many are perhaps wondering, "What gift do I have? What work do you have for me?" But Lord, you have a purpose. You have a plan that includes each one here. And I pray, Lord, that you would help each one of us to dedicate ourselves to the work of your kingdom, Lord, to make it count for eternity. And I pray, Father, that you would even raise up from here in this congregation, from among the people that are assembled here tonight, you would raise up those that will go and preach the good news of the gospel to the poor, those that will show the love of God to a hurting and dying world. We thank you, Lord, for the work that you have begun, that you are building your church, and that you will bring it to completion until the day of Jesus Christ. We commit each one here to you. We ask for your blessing to be upon them as they go from here. We pray that your face will shine upon them, that you will guide them with your eye. We pray, Lord, that you would cause us to increase in the work of your kingdom, that your kingdom will prosper, that your will will be done on earth as it is in heaven. And we give you the thanks, the praise, and the honor and the glory for it. In Jesus' name, amen. Thank you all for coming. There's some literature back there. There's some CDs and so on. If you want to check that out, feel free to do so. It's early enough yet that you could go and have fellowship in a home somewhere. So God bless you as you are dismissed.